Tugaw tayo pa, merienda. Enjoy the sun. Magasa dito, nagtugawag. Ina na, nakaadayo akmot from 40 Avenue to 7 Avenue or 7th. Nakaadayo akmot, asi ti Apo. Salamat, strength. Inot-inot. Gaining the strength. Enjoy the sun. Agpainit tayo. Takuna iti Apo nga namarswa ti langit tindaga. The rays of the sun will give you strength. Kunana. Isu nga masapul tayo iti init. Dahil nga sunlight. Mangted iti salunat. Isu ti pangako na. Strength. The rays of the sun will give you strength. Kunana. Plus merienda. Green. Isumanan ti pangako na. Awan iti sakit. Mangantayo ti green. Bulbulong, prutas. Dagitay soldiers ni sino ba yun? Yung kasama ni Daniel. Tikingkin nanda puro nateng. So katuladon tayo dagi dyan nga nakasurat iti Bible. Awan ti sakit. Awan tin numaran tanyaman dagi tagkakaunget nga agas. Awan ti bakuna. Praise God Almighty. Yeshua HaMashiach, your Son, Christ, our Savior, Emmanuel, El Gibor, wonderful Counselor. Thank you. Salamat, Apo, ti strength. Amen. Ag vitamin sakmat 500 milligram. Vitamin C kasi dyan winusaan 1,000 plus green. Salamat Apo.